Bon nochi televidente, bon bini. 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 A continuacion, Telenoticia. Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un feliz anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djaranson 5 di november, ami ta Angie Dirks. I nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenotisia awe e logo di atraccion na Ayo ya ta un cambio despues di un aña y mei cu a cuminsa cu e renovacion fase uno di e patrimonio cultural Ayo ta cla. Ademas, e grupo United Farmers Aruba a haya un amplio splicacion di parti di e Minister di Sector Primario tocante e proyecto den desaroyo Agri Innovation Park. Tambe en conexion cu Dia Internacional di Mucha, SV Dakota ta cambia nan uniform gel cu preto pa colornan blauw pa asina crea concientisacion riba e dia special aki. Ademas, procedura no invasivo por yuda calma e sintomanan di si ta sufri di prostat, manera ora ta bay baño cu frecuencia pa orina. Esaki den nos segmento di salud. Y den internacional, gobernador di Kentucky ta declara estado di emergencia despues di e tragedia di e avion di UPS cu a pasa na Muhammad Ali International Airport caminda nuebe persona a perde nan bida. Y nos ta cuminsa mesora cu e prome informe. Recientemente a tuma lugar e seminario ehecutivo titura EU Sanctions in Practice, Effectiveness, Judicial Review and Compliance. E training aki organisa pa Directie Buitenlandse Betrekkingen Aruba a ehecuta pa European University Institute a trece hunto den e solo lugar Expertonan legal y profesionalnan riba tereno di cumplimento pa fortifica e capacidad di institucional di Aruba pa mantene su mes na regimennan di sanccionnan internacional. We are very honored that we can host this very important reflection on how we implement and how we have the executive body to take care of the important legislations that we form part internationally. Very special sense of gratitude for the University of the EU that is supporting us in this very important task of having a reflection and a review of how we are also complying and how we can strengthen also the efforts that we make in order for sanctions to be upheld also with regard to the legislation but also the jurisdiction within which Aruba falls. It is important on occasions like this to maybe have a somewhat broader reflection on our position as a small island. Thinking about this moment and about this very important session that we are organizing with the International Institute, I am reminded of a very important book that during my first years in law we had to study. And it was a book, I would say, titled in Dutch, Drie Typen Rechtsvinding from Professor Wiarda. Three types of finding the signification of how to apply the law. It was a very basic and fundamental reflection on how you have to find what is law actually, and when you read an article, do you search for what it says just by the legislation? Do you search what is meant for practical application of the law? Or do you search for what it means for policies? That type of reflection is also, I believe, very important for what we are doing here today. It is important moment to understand that written language is not only what the sentences say per se, but also what they're meant and what their purpose is. And in that context, we are very blessed that as a small island, definitely in a very turbulent region, and I cannot stress that enough during these days, it is very important that we form part of a international framework that also gives us the support of institutions, also gives us the support of governance, and also a framework of laws that helps us protect better the territorial integrity of our island, protect better also the threats that could exist for such a small island like Aruba, and naturally also the integrity of our institutions. Recientemente, Minister di Sector Primario Geoffrey Wever a tene un reunion cu United Farmers Aruba, bou di liderazgo di Diego Acevedo. E grupo a expresa na e mandatario riba desafionan cu a experiencia den sector agricola durante añanan den cual e clima ta presenta obstaculo adicional. A la vez, United Farmers Aruba tambe a mustra interes den e proyecto Agri Innovation Park. Minister Wever a aclara cu e Agri Innovation Park ta iniciativa abiertamente inclusivo, disponibel pa tur agricultor cu tin deseo pa participa, pero a enfatisa cu esnan cu ta for di AIP tambe lo haya sosten den Plan Nacional pa fortifica e sector primario. E Agri Innovation Park algo cu mester coexist banda di tur cual cu tin caba andando den sector primario y cu e Agri Innovation Park ta un parke caminda cu tur hende por participa. Dus mi kier tin un mes interpretacion cu kier cu ta un pone un parke caminda cu lo exclui nos agricultor local, esey absolutamente no ta e caso. Idea ta cu ora cu na momento aki nos ta den proceso di diseño tecnico, dus ki tipo di tecnologia lo bay usa, ki tipo di pomp, temperatura, etc., ki tipo di greenhouses, traha un mapa y bestek y un economical feasibility study y asumiendo cu esaki ta positivo y cu ta un green light pa construccion di parke, y ora nos lo cuminsa tambe cu e proceso di habri pa participacion den e parke. Dus e idea ta cu nos agricultor local por apply pa esey, dus nan por haya un plot den Agri Innovation Park. Y ta habri basicamente pa tur hende cu tin interes, naturalmente no tur hende lo haya un spot ey den, lo tin cupo nan limita, pero e idea ta cu un persona cu ta interesa den agricultura y cu tin un business plan, cu tin un manera con pa haci esaki na forma feasible, e ta haya ora e participacion den e proyecto na forma transparente. Y mi a splica, por ehempel, ayera na United Farmers, cu por ta un persona cu awor aki ta activo caba den agricultura tradicional. Por ehempel, siman pasa a reuni cu un persona cu ta planta patia cu melon, e persona ey tin afinidad caba, kisas e ta interesa pa drenta den Agri Innovation Park, y ta keda haci su parti tradicional den cunucu y e ta haya un plot den Agri Innovation Park. E por ta un hoben cu a caba EPI, cu ta bisa mi tin gana di bay den agricultura y tambe cu bon idea y nos ta yuda cu tecnologia, yuda cu sosten pa e por tin su mes, ban pone, su mes negoshi den Agri Innovation Park. E por ta, por ehempel, ayera nos a papia cu un persona cu ta activo den mushroom. Nos a bisa e persona ey tambe por ta un persona cu ta bisa, ok, mi ta bay for di mi mushroom farm, mi ta bay tambe dedica mi mes na otro tipo di producto nan, crops nan. Dus ta basicamente un oportunidad pa tur hende y no lo exclui ningun persona cu ta activo caba of cu kier ta activo den agricultura. Al contrario, mi kier e un oportunidad caminda cu gobierno pa promove, ta ofrece un turnkey project pa agricultura, cu tecnologia, pero tambe cu sosten, dus cu educacion atras, con tin cu haci esaki, evitando cu un persona cu bay haci riba su mes from scratch, mester bisa lanta y para cada dia, cay lanta. Mi ta sinti por era mi esaki aki a yega. Dus ku no ta algo i tambe tin un misperception ku e lo ta algo pa pa no residente, dus pa pa non residents, pa stranhero. Esei no ta no ta e kaso, e ta pa nos agrikultornan lokal. E televidente ora nos bolbe parlamentario di mep ta di opinion cu e Rijkswet Hoffa no ta bon pa pais Aruba. Tin varios profesor cu a discuti e tema di Rijkswet abiertamente. Tambe ta importante pa si bo ta un persona cu un sistema inmunologico abou tuma e vacuna di influenza, segun DVG. Nos ta bek aki rato, keda cu nos. Pay dot away. Pay dot away. More than just payments. Pay dot away. Recharge your phone. Pay dot away. Hey, hey. Shop online anytime you want. Easy. Fuel your car anytime you want. Pay dot away. Pay your bills with Pay dot away. Skip lines at the hottest events, yeah. Buy your tickets online with Pay, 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 Pay dot away. Pay dot away. Say Pay, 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 Pay dot away. Pay dot away. Download Pay dot away to experience it for yourself. Busca bo Banco di Caribe tin account. Pone bo placa move cu bo tin account. Cu mi Banco di Caribe tin account. Ami mes por shop y paga online. Exclusivamente pa e hobennan di 12 aña pa 17 aña. Usa bo cuenta pa bo tap, tip, swipe y paga online. Maneha bo placa for di trempan. Check it out at bancodicaribe.com. Banco di Caribe tin account. Bo placa, bo libertad. Pabien Magia di Pasco cu bo 20 aniversario. Trash by Ronchi a cuminsa cu Magia di Pasco desde su inicio y pa nos ta un honor y un alegria di comparti tur aña a traves di e lens di Magia di Pasco cu e pueblo di Aruba, mustrando moda, estilo, tendencia pa fin di aña. Mi ta haya cu e temporada mas dushi di aña cu ta Pasco no ta completo sin e programa Magia di Pasco pasobra famianan ta bini hunto, e union cu Aruba ta sinti, e musica, e moda, e estilo, entretenimiento, Ivo cu Xiomara, obviously, ta haciele asina especial. Dus di berdad y di curason, pabien, pabien, pabien y pa hopi mas. Parlamentario Chong ta di opinion cu na momento cu a sinta y negosha cu Hulanda y argumenta pakico e Rijkswet aki no lo ta bon pa Aruba, Hulanda lo no perde confiansa den e pais, pero mas bien lo tin respet. E parlamentario ta duna di conoce cu e Rijkswet di Hoffa aki no ta beneficia pais Aruba y cu varios profesor a vocifera esaki. Na prome luga, e ta kita e derecho di Parlamento, e ta kita nos autonomia. Na di dos luga, no tin un salida di e ley aki. Literalmente, Geoffrey Wever den sala di Parlamento a admiti esaki tambe, el a bisa cu e ley no ta caduca y si bo kier sali afo bo tin di pidi Hulanda pa sali afo y ta na Hulanda pa dicidi. Y es mas, Geoffrey Wever a bisa tambe cu locual cu Evelyn a firma no ta mara pais Aruba. E ta algo bon pa nos por cuminsa negosha. Ke ben, awor aki nos a ripara cu Mike Eman no tin niun tipo di argumentonan, anto e ta resorta na argumentonan manera nos ta bisa argumentonan fofo. E ta purba di hunga cu bo emocion awor aki, cu nos ta bay perde nos paspoort, cu si algo pasa den nos region, mirando e tensionnan cu tin entre Merca cu Venezuela, Hulanda no lo bay asumi nan responsabilidad segun statuut pa defende nos. Anto tur esakinan ta argumentonan fofo pa purba di duna nos tur miedo pa di e forma ey nos bay di acuerdo cu e Rijkswet aki. Pero e no ta bay ta asina facil pa señor Mike Eman, mi por bis'é esey, ya caba nos tin mas di 10,000 persona y e firmanan ta keda drenta tur dia, nos tin mas di 10,000 persona ya caba a firma cu nan ta contra di e Rijkswet aki, nos kier gradici bo pa e sosten Pa ku esaki, nos tin 13 sindikato ku ta representá miles i miles di trahadó na Aruba ku a entregá un nota Anto a base di argumentonan huridico, argumentonan financiero y economico nan a splica dicon nan ta contra di e Rijkswet aki. Pero es mas, bo tin por lo menos, sigur sigur, dies miembro di Parlamento caba cu a vocifera cu nan ta contra, incluso un parlamentario di e propio partido di señor Mike Eman di avp. Esaki ta hopi interesante, anto nos ta kere p'esey awor aki Mike, manera nan ta bisa, ta kore tur spantá rònt pa purba di mal informá boso, pasobra señor Mike de Meza a hasi Mike Eman e pregunta. El a bis'é bon kla, mirando ku tin diestres sindikato ta kontra di e lei aki, mirando ku 80% di e representashon den sala di parlamento a indiká ku nan ta kontra. Kiko bo ta bai hasi awor aki? I señor Mike Eman no a kontestá e pregunta aki. Nos ta wak ku señor Mike Eman no ta kontestá ningun pregunta ku tin relevansia pa e kontenido di e Rijkswet i obviamente e pregunta aki ku a ser hasí dor di Mike de Meza na su persona tampoko e por a kontestá pasobra e sa ku si e bisa señor Mike de Meza ku e ta bai stòp ku e Rijkswet aki, Gerdien Croes ta bai rabia riba dje i esei ta su miedo real. Aruba Trade and Industry Association ta pensa cu e Rijkswet por ta positivo pa Aruba, mirando cu un pais mester por paga su debenan y si den e caso aki pais Aruba mester un sosten for di Hulanda, temporalmente e proposicion di Rijkswet lo ta uno positivo. Ademas, el a sirbi como un herment pa asina gobernantenan con por maneha e placa di Aruba lo mihor posibel. ATIA ta ATIA ta sostené supervishon, esei ta algu ku nos ta sostené. E mester ta algu temporal tambe nos ta kere. Nos mester por yega e metanan finansiero pa por paga nos debenan. Dus nos no por keda biba den un mundu òf den un fantasia eigentlik ku nos por keda fia, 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 fia i i no paga e debenan. Dus esei ta algu ku nos ta para p'e, ku mesun ku den komersio bo mester tin finansas apropiá, bo mester kumpli ku bo debenan si bo ta fia na banko etsetera, nos ta pensa ku ku pais Aruba tambe mester esei. Awor si nos mester di ayudo pa ku esaki di di Hulanda i un push di Hulanda, Nos ta kere esaki ta algo ku temporalmente lo ta bon pa Aruba, pa e futuro di Aruba, pa siña tambe e gobernantenan i i kon pa handle e plaka di un pais. Dus esei nos a komprendé ku ku ta ta importante, pero atrobe e diskushon ayer pa no pa pa nos e no mester bira algo polítiko, esei nos a laga pa e parlamentarionan Tin si bo ta mira ku tin duda si e e e Rijkswet, dus e dokumento ku tin awor riba mesa, esei ta e final version òf no. Tin a bisa ku awor nos a bai diskutí e puntonan. Awor, si e ta up for discussion ainda, ta ora pa e ora e parlamentarionan sinta hunto i ban yega na un dokumento ku tur hende por agree kuné òf mayoria eiden por agree kuné ku ta krea un draagvlak mas mas pisá pa Aruba i por mustra algu na Hulanda ku ey esaki ta e loke Aruba kier. I mi ta kere awor tambe ta un ora ku nos mester ta pará huntu pa eigenlijk e un mihó futuro di Aruba. So ta ta nos ta bai paga, ta ta e pueblo, ta e komersiantenan ta paga i ta nos nos yunan ta bai paga tambe. Entonces esei ta algu ku Sí, di ATIA nos semper a para pa kolaborashon, nos semper a a boga pa gobièrnu tuma e mihó desishon posibel pa e pueblo i pa komersio, paso uiteindelijk ta ta nos ta bai karg'ele pa nan ehekut'ele. Durante entrevista ku Juret Cruz di DVG a informá ku a kuminsá ku vakunashon di influenza pa e temporada aki. Ademas el a enkurashá tur persona ku ta riba edat di 65, komo tambe tur persona ku un sistema inmunológiko débil òf den e grupo di riesgo pasa i tuma e vakuna di influenza. E vakuna di influenza ta algo di tur aña, ok? Ta asina ku den temporada di novèmber, desèmber nos sa ku den e region aki hopi biaha e virusnan di diferente virus di di ku ta duna bo sintomanan respiratorio ta kuminsá sirkulá i un di nan ku nos sa ku ta okashoná hopi difikultat pa e grupo di risiko ta influenza i p'esei ora ei tur aña ta ripití. kampaña di konsientisashon i tambe kampaña di vakunashon di kontra influenza pa e grupo di risiko. I e grupo di risiko ta aki personanan riba 60 aña, hendenan ku tin problemanan malesanan króniko òf problemanan di nan sistema respiratorio òf kualkier por ta nan a kaba di pasa den kimo, den den kanser, des personanan ku nan sistema inmunológiko ta debilitá, nan ta wòrdu konsehá pa tuma e vakuna di influenza pa protehá nan mes kontra di influenza pasobra nos sa ku no ta influenza no ta simplemente un simpel grip pero bo no ku sa des pa lokual pa bo por ta un simpel grip por ta pa mi no debí na mi sistema inmunológiko des p'esei ta akonsehá pa personanan na risiko pa pasa buska e vakuna di influenza. Esnan ku ta deseá e vakuna por pasa kinan na Departamento di Salud Públiko su sekshon di malesanan infeksioso. Si bo ta riba 60 aña bo ta haya kompletamente gratis bo tin ku bin ku bo bo karnet di AZV. Si bo no tin 60 aña ainda pero bo ta un persona na risiko, bo tin un komplikashon, bo tin un malesa króniko ku bo sistema inmunológiko ta debilitá, bo ta pidi bo dòkter di kas un resèpt i ku esaki bo ta bin kinan i bo ta hañ'é grátis. I nos servisio ta di djaluna pa djabièrnè For di un or i mei te ku kuater or bo por bin akinan dis walk in, no mester hasi afsprak, dis walk in. Tin un servisio spesial tambe pa personanan ku ta na kas inmóbil riba kama, des e ora ei pa nan nos tin un tim ku ta bishita kas. Pa e servisio aki ora ei e famianan tin ku yama e number prinsipal di Departamento di Salud Públiko ku ta e 522 4200, ta ripití e 522 4200. Anto nan por hasi un afsprak pa e team por bishita e pashènt òf e kliente na su kas. I tambe nos tin un servisio spesial pa klientenan ku ta inmóbil, por ta den ròlstul, pa nan no tin ku baha bin te paden. E e familiar òf e caregiver por yega serka nos kinan baha hasi e trámite administrativo administrativo paden i ora e enfermera ta sali pafó i vakuná den e outo tambe. Esei tambe ta posibilidat. Tambe nos ta bai tin vakunashon den bario manera tur aña. E promé stashon lo ta dia dies dia sinku, dus djaranson awor dia sinku. Nos ta bai kuminsá na Insam San Nicolas. Nos no ta bai usa e bus einan, einan nos ta bai usa e fasilidat mes. Dus paden paden di Insam es e e área di San Nicolas ku Rakapai por yega na Insam pa vakuná. E ta di un or pa tres or di atardi, djaranson awor dia sinku. Tambe nos ta bai ta djaweps dia 13 di novèmber na Stadion Frans Figaroa di ocho or pa diesunor. Djaweps dia 20 di novèmber na Sentro di Bario Playa Pabou di ocho or pa diesunor i djaweps dia 27 na Sport Hall Santa Cruz di ocho or pa diesunor. E no ta un conversacion facil entre hende homber, pero papia tocante problemanan di prostat ta un parti critico di keda saludabel, cu sintomanan como orina frecuente, como tambe e dificultad di urgencia pa bay baño pa orina. Den nos segmento di salud, Fabiola Hernandez ta splica nos con un procedura no invasivo por yuda calma e sintomanan. Pa añanan largu, Chris Golden tabata tin un problema, bai baño bários biaha pa dia, i a disidí di bai dòkter di kas. He just kind of blew it off as, oh, you had a Diet Coke this morning, so that's what's causing you to go to the bathroom. Pero e problema a progresá. El a wòrdu diagnostiká ku hyperplasia di prostat benigno. Apparently my prostate was something like ten or twelve times the normal size and we couldn't figure it out. Ta konosí ku alrededor di 50 por siento di hende hòmber di 50 aña bai ariba ta kore e riesgo di sufri di grandura di prostat. I think the important part is making sure that you're seeing someone who is able to assess those uh, symptoms and offer you the correct procedure. Once the patient is under anesthesia, um, and is completely asleep, I put a little small camera through the urethra um, into the prostate, and then I use a laser to essentially remove those enlarged sections of the prostate. It really allows for massive amounts of urinary improvement. E ta un prosedura ku meneer Golden a disidí pa hasi i e ta kalma su síntomanan. It definitely improved and, and I'm definitely rested more and uh, it's definitely a plus. Mi ta Fabiola Angela Hernandez pa Telenoticia. E televidente mas aki un rato, Onderlinge Hulp hunto cu Cancer Care Center ta organisando un charla informativo tocante cuido y prevencion di cancer. Tambe presidente di smac ta elabora riba e puntonan importante cu a discuti na mesa cu gobierno riba Carnaval 72. Keda cu nos, nos ta bek mesora. The Florin Card Cashback di CMB. Mas ku un tarheta di pago, The Florin Card Cashback di CMB ta duna bo èkstra espasio finansiero i ta rekompensá bo pa bo estilo di bida lokal. Disfrutá di mas espasio finansiero na bo moneda lokal ku The Florin Card Cashback di CMB. Si abo ta en buska di trabou, bo ker sa unda tin vakatura, ta importante pa bo wak HR, e vodcast di Human Resources. Mai, dal pest control a yega. Aha, e profesionalnan di berdad a yega, laga mi bai wak. A yega, mi a bin spuit e matanan. Bon dia mi yu, e matanan ei tin problema. Ya mai, mi ta kla. Nan tin un bon trabou. Sigur sigur. Bon dia. Bon dia. Mai, awor ku trabou a kaba, awor bo ta kana yega? Lipa mi pinche kabes. Best of the Best 2025 celebrando 30 aña. E aña aki na honor di Master Henk Meijer. Lo ta dja 5 di november 2025 cuminsando nuebe ora y mainta na Centro di Bario Brasil. Pa pay per view bay Facebook page Stichting Brasil Taekwondo y click riba su QR code. Best of the Best, Best of the Best dja 5 di november na Centro di Bario Brasil. Onderlinge Hulp conhuntamente cu Cancer Care Center ta organisando un charla informativo na unda cu kier brinda e comunidad di Aruba riba informacionnan balioso tocante cuido y prevencion di cancer como tambe e servicionan cu Onderlinge Hulp tin pa ofrece. Durante un entrevista cu manager di Onderlinge Hulp, Sra. Marisol Thiel-Helder, Ta elabora mas riba e charla aki ku lo ta tumando lugar djeshete di novèmber kuminsando for di ocho or di anochi na MFA Santa Cruz. Nos ta invitá boso tur pa un charla informativo. Esaki ta organisá dor di Onderlinge Hulp mes pa konhuntamente ku Kanker Care Center. E ta ègt bo ta haya informashon tokante di e prevenshon di kanser i e kuido despues di kanser. I esun di nos tambe ta di seguro di entiero, anto su beneficionan. Ta hopi importante pa bo sa cu bo mester segura, pasobra ora algo pasa, mi ta wak hopi hende lo ta wak awor aki cu no tin placa, anto bo ta wak hopi hende ta pidi pa yudansa. Anto esei no ta leuk tampoco, bo tin ya bo familiar caba a fayece, anto ainda bo tin cu bay draga bay pa wak si un hende por yuda bo pa dera. E ta hopi importante pa bo tin algo regla caba pa bo familiaresnan. Nos kier trece dilanti tambe pakico un seguro di entiero cu onderlinge hulp. Tuma e stap di regla bo seguro di entiero ta un desishon responsabel. Nos niun no sa kuantu tempu mas nos tin. I pa mas simpel ku nos ke regla nos entiero òf nos ta deseá pa esaki wòrdu reglá, semper tin un suma haltu ku mester wòrdu kubrí bintikuater ora promé ku nos wòrdu derá. Esaki nos ta konsiderá, den nos punto di bista, nos ta konsiderá ku laga e desishon aki pa tuma despues, dus pa regla despues, no ta un mihor opshon semper. I laga e gastunan aki pa nos sernan kerí kubri, por ehèmpel nos yunan, no ta un sentimentu trankil. Dus regla bo seguro di entiero na tempo, tuma contacto cu nos, busca tur e informacion. Y nos tin e opcion cu como mayor por inclui e yunan bou di diesocho aña gratis bou nan polisa, asina ki nan tambe por ta segura. Nos niun no kier esaki, pero si ta yega e momento ku nos ta pèrdè un yu, onderlinge hulp por yuda kubri esaki sin usa e kapital di e mayor, dus e ta un bentaha. Sí, esaki lo tuma lugar dia diesshete di novèmber benidero na MFA Santa Cruz, di seis or pa ocho or. Kòrda boso tin ku registrá na sinku ocho dos kuater kuater bintishete òf sinku nuebe dos kuater un shete shete. No pèrdè, ta bai ta hopi interesante. Den un entrevista cu presidente di smac Darren van Ommeren ta elabora riba e preparacionnan pa loke ta trata Aruba su Carnaval 72. Ademas Darren van Ommeren ta remarca cu a reuni cu Minister di Finansa señor Geoffrey Wever y como tambe Prome Minister y Minister di Cultura señor Mike Eman pa asina trece dilanti puntonan di importancia como e organisador di Aruba su Carnaval. Nos ta completamente cla pa Carnaval 72. Ayera tardi nos a firma, dus den e caso aki smac, den compania di Raad van Toezicht tambe Stichting Musica, Nos a firma e MB, kaminda ku ta duna nos ofisialmente ban yam'é e derecho pa organisá Karnaval 72. Danki Dios ku nos a bin ta traha durante henter aña ku bo por bisa e trabounan ta djis kontinuá i ku nos por ranka sali dia djesun djesun. Na mi konta di ayera, ayera nos a haña e oportunidat pa nos ekspresá nos puntonan, den e kaso aki na Minister di Finansas, señor Geoffrey Wever i tambe Minister President i Minister ku ta slash Minister di Kultura ku ta señor Mike Eman. Nos a haña chèns di di vosiferá nos puntonan. Den e kaso aki nan tabata habrí pa skucha esaki i tambe a bisa den mes momento a bisa ban pone un komishon pa nos por sèt e liñanan aki stret. Kosnan ku mi ta kere ku ta nesesario fuera di e MB, mi ta kere riba un long term partnership, den e kaso aki ban yama e asina ei, un long term partnership pa ku e MB lo ta nesesario ora bo ta sigurá kontinuidat den bo trabounan. Tambe mi ta kere ta nesesario mirando ku karnaval di mucha no ta un sekreto ku ta un dje karnavalnan ku ta bayendo atras pa wak kon nos por inkulká esaki sea den skolnan etsetera kon nos por rebibá esaki den un forma òf otro si ta na un forma di di finansas si ta na un forma di edukashon esei tambe nos a bisa i mi ta kere tur esaki nan tabata habrí pa skucha esaki i den e kaso ku minister di kultura a bisa laga nos pone un komishon Kaminda ku konhuntamente tantu di nos banda, Stichting Músika, Gruponan Uní, e komishon mester wòrdu formá huntu ku gobièrnu, anto e ora pa huntu nos trese e puntonan aki riba mesa i zòrg pa esakinan wòrdu drechá i pa den futuro e por kanalisá trankilo. Ta bai pasobra atrobe komo un un stichting responsabel bo tin maneranan pa kana. No ta ami por lanta bisa ey mi ta retirá pero un ta bai asina fásil una bes ku bo ta den e stichting pasobra bo ta persoonlijk aansprakelijk pa e stichting. Dus bo tin ku entregá, eigenlijk bo ta vosiferá i trese bo puntonan dilanti na nos Raad van Toezicht, kual mi a hasi djaweps último. Raad van Toezicht di, bo sa, ban tuma un rato, laga nan tambe reuní, laga nan tambe buska advis, wak kon nan por hasi i nos ta bin bèk djaluna den un reunion atrobe den huntu ku Board i Raad van Toezicht. Ayera nan a presentá i nan advis, den e kaso aki e advis ku nan a risibí, ta ku n'e momento aki no retirá awo, mirando ku esei ta bai pone ainda ku e MB ta bai tin su kambionan, e ta bai tin su tardansa, dus no ta responsabel pa esaki i nan a pidi mi den e kaso aki pa ban wanta i pa nos kuminsá kòmbersá pa wak si den e kaso aki ta keda algun aña mas òf ta terminá Karnaval despues Karnaval 72, si ta entregá e jaarrekening i terminá mi mandato. Djesun djesun nos lo ta e apertura di Karnaval lo ta djamars mainta den e kaso aki den un seno chikitu, den e kaso aki ku e group leadersnan, Stichting Musica, Gruponan Uní, ministernan kual mi a bisa Minister Kultura ayera pa e ta ei presente. E tin ku haña un invitashon ofisial ainda pa esaki, pero dia djesun djesun mainta dies or nos lo ta den e vip room na airport, mirando ku airport ta un di nos patrosinadornan. Djamars anochi Smaak mes lo no tin un aktividat, pero nos lo ta apoyando den e kaso ki un aktividat ku lo tin den Punto G, kaminda ku lo tin un elekshon di reina, kaminda ku tin un premio mará na esaki di 10,000 florin pa e reina ku sali. Djarason, ful e siman, nos ta trahando riba un agenda pa ful e siman. Djarason, esaki Stichting Musica lo mester sali ku e aktividat ku nan ta bai tin riba djarason. Djeinanan, djaweps tambe tin un aktividat ku nos ta preparando esaki. Djabièrnè tin un aktividat chikitu den forma di un happy hour ku tambe nos ta preparando esaki pa por duna mas informashon den transkurso di e dianan. I djasabra den e kaso aki nos lo tin elekshon di Prins ku Pancho, anto e ora ei nos ta kulminá e siman. Di ban yam'é di start up ranka sali. pa loke ta Carnaval 72. Tres di januari, Carnaval 72 ta cuminsa, ranca sali cu parada di flambeu saliendo for di Aruba Entertainment Center pa mas o menos ocho or di anochi y lo ta terminando na rotonde di Wendy's pa mas o menos tres or di madruga. Ta parada grandi y kimamenti momo lo ta diescinco di februari y esaki nos lo nos lo ranca sali esey ainda nos tin cu dicidi ke gruponan ki ora e horario ta bira pa e djadomingo ey pero souiso loke ta keda si e ocho or pa dies or nos lo ta kimando momo den Harbor Arena. Na Centro di Bario Deportivo Dakota tuma lugar un conferencia di prensa di Fundacion Un Tres Un Aruba pa loke ta un campaña di concientisacion en conexion cu Dia Internacional di Derecho di Mucha. Pa cu esaki Un Tres Un Aruba, Elmar NV y SV Dakota y tambe AVB a uni hunto y a anuncia pa cu e luna di november SV Dakota a tuma e iniciativa di cambia nan color di uniforme gel y preto pa e colornan blauw y asina contribui na e luna di november di concientisacion di derecho di mucha. Ta presenta awe for di inicio di SV Dakota na 1947. E club aki a profila su mes den e colornan gel cu preto, black and yellow. Pa e luna di november, cu ta luna nacional internacional di derecho di mucha, y e color blauw ta representa e derechonan di mucha, cu por cierto articulo 24 di e Tratado Internacional di Derecho di Mucha ta bisa cu e mucha mester ta saludabel. Dakota lo ta cambiando e color gel cu preto den e luna di november y lo ta hungando den e colornan blauw. Pa asina aki concientisa e comunidad di Aruba, nos mucha y nos hobennan, e importancia pa busca ayudo ora ta trata di salud mental. Nos di Un Tres Un ta sinamente contento di por ta participe den e campaña aki. Nos kier a gradici NV Elmar, nos kier a gradici SV Dakota y nos kier a gradici tambe AVB, pasobra nos sa cu deporte ta asina importante pa e mucha, e hoben y den su desaroyo. Mene nos ta bisa semper, un inversion den deporte nunca ta un inversion robes. Awe nos tin aki pa anuncia nos colaboracion tambe cu un 31 y SV Dakota pa cu derecho di mucha, considerando cu durante november ta e luna di derecho di mucha y tur aña Fundacion un tres un tin un campaña di concientisacion. Elmar lo forma parti di esaki durante luna aki. Nos ta contento cu SV Dakota ta join e campaña aña aki cu e Dakota in Blue unda cu nan lo ta uniforma bisti na blauw durante henter e luna comunicando e importancia, e balor positivo di deporte den e bida di e muchanan y e hobennan. Tambe, manera boso sa, color blauw ta e color di Elmar, e color cu e team y famia di Elmar ta bisti tur dia na trabou. Dus nos ta contento cu e luna aki nos ta un team asina concientisando henter e comunidad di Aruba riba e importancia di derecho di mucha. Nos kier a gradici SV Dakota, AVB y un 31 pa e colaboracion. Sigui cu e bon trabou y na mes momento tambe nos kier a invita e comunidad di Aruba pa participa den e campaña aki, e mision pa derecho di mucha. Pa nos di SV Dakota hunto cu tur nos partnersnan Nos ta sumamente contento di por forma parti di e proyecto pa e concientisacion di salud mental pa loke ta luna di november. Tanto bou di hende muher, hende homber. Nos ta scucha datosnan caba for di Fundacion Un Tres Un y pa nos ta mas cu un placer di por forma parti y pa algo prome biaha den nos historia nos ta cambia nos colornan cu ta Ankrá den nos kondishonnan di SV Dakota ku ta kolor black and yellow i nos lo ta hungando manera bos por mira na e momentonan aki kaba i kompletamente in blue. Dakota lo ta in blue ku dos kategoria tanto divishon honor i tambe kategoria hubenil U 20 lo ta bezig ta hungando bou di kolornan blou. Ku ta representá e kolor di salud mental sigur sigur pa e luna aki. Nos ke. Mi ta hopi contento cu a tuma e club Dakota como ehempel, mirando cu ta un di nos clubnan mas grandi cu mas hobennan ku ta partisipá, lokual ta e grupo ku ta focus riba dje, meskos ku tur otro organisashonnan tambe ku ta miembro di Arubaanse Voetbalbond i e ta kuadra kompletamente den AVB su plan stratégiko p'e añanan venidero, lokual lo pone hopi mas atenshon riba e bienestar di mucha, no solamente e parti físiko ku ta den e deporte, pero tambe e parti sosial i mental. Dus sigur sigur mi ta felisitá i mi ta gradisí tantu Telefon pa Hubentut 131, Elmar NV i SV Dakota i mas importante tambe pa bosonan tambe komo miernan di prensa pa manda e mensahenan efo pasobra esaki ta algu sigur sigur mas ku nunka meresé e atenshon pa asina pueblo i hóbennan sa di haya e ayudo ku nan mester. En konekshon ku e siman di Festival di Buki, e personahe Chispito di NV Elmar ta sigui ku e bishita na vários parti di nos isla pa asina promové e amor di lesa buki entre nos muchanan. Resientemente Chispito a bishitá biblioteka na San Nicolas kaminda outornan invitá a lesa e buki i muchanan a kanta Zap Zap Zing. Zap zap zing zap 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 zing Lesa buki sin fin zap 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 zing Habi buki pa bibi zap zap zing Aventura na canal zap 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 zing Zap zap zing Aventura sin fin zap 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 zing Actualmente nos ta Biblioteca Nacional San Nicolas unda Chespirito ta bailando p'e muchanan dunando nan un bon ambiente. E aktividat di mèrdia ta momentunan na biblioteka unda ku e outornan ta lesa e buki pa e muchanan. Mas ku klaro, durante siman ta diferente outor ta bishitá un diferente skol. Pa e muchanan ku ke wak mas outor, nan ta bishitá akinan mes na Biblioteka Nashonal pa eksperensiá esaki huntu ku Chispito. Tur atardi, di djaluna te ku djaweps, na Biblioteka Playa i San Nicolas tin diferente aktividat di mèrdia. Manera bo sa, e aña aki Elmar ta konmemorando su 35 aniversario. Huntu ku esaki nos ta kolaborando ku Biblioteca Nacional i Festival di Buki pa Mucha, introdusiendo Chispito di nobo i lantando tambe e buki Zap Zap Zing, Aventuranan di Chispito. Awe nos haña bishita di Chispito akinan na San Nicolas. Nos tin hopi muchanan ku ta presente ora kinan ku ta ègt gosa di e atardi pasobra semper e ta pa nos inspirá e lesamentu. Ya nos ta promoshoná e lesamentu pa e muchanan bai mas den e bukinan ku semper bo mester nos ta zòrg pa nan tin nan bukinan dus pa lesa. Esaki ta di 33 aña di Festival di Buki di Biblioteka Nashonal. Ami mes ta den e komishon kaba pa 18 aña. Dus e ta algu di kustumber pa mi kaba dus semper nos ta. Buska e outornan di afó, Hulanda, Kòrsou, Boneiru, ya, diferente di biaha tambe nos ta buska Sint Maarten, depende nos si nos haya e outornan. Esaki ta e prome biaha ku e muchanan di YMCA ta bai pasa den e buki nobo. Nan no a skucha di dje ainda por ta di social media, na kas, na otro skol, pero serka nos nan no a skucha di dje ainda. Nos ta lesa buki tur dia pa nan, nos ta purbi lesa dos buki pa e kleutersnan sigur tur dia, pero e ta bai sigur un un buki pa dia. Seis di awoki november nos ta bai tin djaweps awo Tio Ali ku Emerita Emerencia. Esei nos ta bai tin djaweps awo di tres or pa kuater or. Ya nos ta invita henter pueblo di Aruba, di San Nicolas en especial, pa bin bishita nos na Biblioteca Nacional San Nicolas pa nos Festival di Buki su actividad di atardi. Di parti Elmar, nos ta gradeci Biblioteca Nacional y e Comision di Festival di Buki pa Mucha cu e bunita colaboracion. Actualmente un Festival di Buki di Mucha den grandi na Aruba. I aki un rato federashonnan deportivo a kompartí informashonnan importante, komo tambe ideanan nobo na e feedback session di Komité Olímpiko Arubano. I den internashonal den vários estado di Merka demokratanan a gana republikanonan den e resiente elekshonnan. Tur esakinan i mas na kaminda. Shen aña pasá nos a hasi un promesa pa ta aki pa bo. Nos a mira bo famia krese generashon tras di generashon. Un siglo di komprondemento di kiko ta bo nesesidat. I nos lo ta aki ku bo pa un otro shen aña mas. Ta p'esei e selebrashon aki ta asina grandioso, pasobra un Centennial ta resiliente, ta stima su komunidat i su kultura. Nos ta soñador, nos ta triunfador. Nos ta Centennial. Aruba Bank. Pabien Magia di Pasco cu boso 20 aniversario. Un programa tremendo cu hopi magia, amor, calor navideño. Sinta den bo hogar ta wak un tremendo programa. Pabien Magia di Pasco. Still using wipes? Drop it. Switch to Garnier Micellar Cleansing Water. Micelles remove makeup like a magnet. In just one step, no harsh rubbing. Removes waterproof mascara better than the leading wipe. From the number one micellar brand in America. By Garnier, naturally. Magia di Pasco, 20 aña treciendo alegria y e magia durante e temporada di fin di aña. Un produccion cu no solamente a trece recuerdonan inolvidabel, pero cu tambe hunto cu Stellaris Casino a sa di trece un ambiente ganador den e temporada di fiesta cu segmentonan en bibo y festivo. Un show cu a sa di captura e esencia di e celebracion di speransa, calor humano, union y comparti momentonan magico cu henter e comunidad Arubiano y na esnan leu di cas. Nos ta orguyoso di por a forma parti di e tradicion bunita aki y nos ta desea Magia di Pasco hopi aña mas di magia den bo hogar. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. Capacity Building Training a conclui cu un feedback session den e sala grandi MFA Paradera, caminda tur e federacionnan miembro di Comite Olimpico Arubano a haya un oportunidad pa intercambia informacion y ideanan cu otro federacionnan presente. Patrick Werleman di Comite Olimpico Arubano ta indica. Awe nochi a tuma lugar, of ta tumando lugar e feedback session. Despues di algun simannan ku nos a duna kurso, training na nos federashonnan riba sinku diferente topiko, awe nochi eigenlijk nos ta kulminá e training ku un feedback session unda e federashonnan a pidi pa, kon ta bisa, kombersashonnan individual ku e instruktornan. Awe nochi nos tin dos instruktor físikamente presente, e otro instruktornan a palabrá ku nan, ku e federashonnan ku ta deseá por tuma kontak ku nan i pa medio di Zoom call òf un video call lo hasi nan feedback ku e respektivo dosentenan. E gespreknan, e preguntanan, komentario ku nan tin direktamente pa e dosentenan, nan ta hasi awe nochi. Asina tambe ta kulminá e training. I awor aki ta bin e periodo mas importante unda ku nan tin ku pone tur e teoria den práktika pa medio di nan strategic framework òf esunnan ku por e strategic plan. I nos ta spera eigenlijk ku ku nan lo purba di aim i logra un strategic plan. Esnan ku no por logra nos ta pidi tòg pa entregá un strategic framework. Unda ta ban bisa un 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 dis un framework kiko nan intenshonnan ta pa e añanan ku ta bin. Na e asamblea di COA riba seis di desèmber, asamblea total huntu ku e dosentenan, huntu ku direktiva lo lo eligí e mihó plan, i e number dos i e di tres mihó tambe. Kada un lo presentá nan respektivo plan na asamblea pa medio di un PowerPoint presentation i despues lo eligí e number un, number dos i number tres. I pa stimulá nan èkstra nos a nos ta pone un un suma en efektivo pa e promé tresnan. Naturalmente esun number un ta haña un tiki mas hopi ku number dos i number tres etcetera. Pues nos nos ta hopi antusiast pa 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 mira kiko nan ta bai bin kunele komo framework òf komo strategic plan. Anto e dosentenan lo hasi un promé screening aki dos siman i despues i nan lo di bisa ken ta e mihó tresnan, e top tri mihó bisa. E asamblea manera mi a bisa lo eligí number un, number dos i number tres. Dus algun siman hopi hopi interesante ainda dilanti nos i nos ta nos ta looking forward pa risibí tur e plannan di e federashonnan i wak kiko ta e e produkto, e resultado di nos capacity building training fase dos. I den nos segmento internashonal outoridatnan di Kentucky a informá ku tin por lo ménos nuebe persona ku a fayesé i vários ku a keda heridá despues ku e avion di UPS a kai na aeropuerto di Louisville. I awe ta un dia importante pa e demókratanan na Merka kaminda kandidatonan demokrata a gana elekshon riba e kandidatonan republikano. Ademas e marka di paña chines esta Shein ta habri su promé tienda na mundu. Tambe, Netflix ta inyecta bida nobo den e personahe di Frankenstein den un pelicula nobo cu lo debuta riba plataforma dia djesun di november. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. We said, what's all that smoke, you know? And we noticed the smoke coming in the sky. We could see it through our windows of the plane. Officials report multiple casualties after a cargo plane crashed near Louisville Muhammad Ali International Airport yesterday evening. They say it went down shortly after takeoff, leaving a fiery trail of destruction through businesses and roads. Officials say three crew members were on board and at least four others died on the ground. This is an incredibly difficult day for so many people, for our entire city. Uh, and once again, we'll be praying and doing everything we can to support the families, the friends, everyone who has been impacted this. Officials say the aircraft is an MD 11 freight plane owned by UPS. UPS asked me to convey the same message this evening. They are going to be doing everything they can to support those that have been impacted by this horrible tragedy. Fire department chief says hundreds of firefighters worked to contain the blaze, which had spread over a large area. The mayor says the airport is expected to reopen today. In this tragedy, Louisville will come together. Louisville will show up and be there to support our fellow folk, residents who are struggling at this time. Yesterday was a big night for America and a big night for the Democratic Party. As candidates across the country, up and down the ballot, decisively defeated MAGA Republicans in an extraordinary rejection of the extremism that the American people have been experiencing since day one of Donald Trump's presidency and an embrace of the Democratic vision to make life better for everyday Americans. This was a, a very strong repudiation of Trump, a very strong repudiation to all the damage that he's been doing to people across New Jersey. People want leaders that are focused on affordability, their own lives. Instead, Trump's making it so much worse, whether that's terminating the Gateway Tunnel project, 800,000 people in New Jersey not getting food assistance, uh, the 174% increase in health care costs that many New Jerseyans are facing. Uh, so I, I took away a crystal clear message from election. I take the issue of anti Semitism incredibly seriously. And last night in my speech, I spoke about how my city hall will stand steadfast with Jewish New Yorkers in fighting the scourge of anti Semitism across the city and making that clear in the actions that we deliver on from January 1st. And I look forward to working with Jewish leaders across this city, whether they be elected officials, whether they be rabbis, whether they be community leaders, to deliver on the promise of not just protecting Jewish New Yorkers, but celebrating and cherishing them in this same city. Justamente El presidente interino de Perú, José Jerí, le dijo a CNN que mantuvo la cordialidad con México hasta donde se pudo, luego del anuncio de la ruptura de relaciones diplomáticas con ese país por dar asilo a la expresidenta del Consejo de Ministros, Betsy Chávez. Chávez es investigada en Perú por los presuntos delitos de rebelión y conspiración en agravio del Estado durante el mandato de Pedro Castillo, cuando éste intentó disolver inconstitucionalmente el Congreso a finales de 2022. Chávez rechaza los señalamientos. La marca china de moda pasajera Shein inauguró este miércoles en París su primera tienda física en el mundo. Los clientes ansiosos por entrar hicieron fila desde temprano. Shein se instaló en uno de los almacenes más famosos de París, BHV. Sin embargo, la gran inauguración ha estado rodeada de polémica. Algunas personas han protestado contra la moda desechable y ultra barata de Shein. También por la venta de muñecas sexuales con apariencia infantil, por lo que el gobierno francés inició este miércoles los trámites para prohibir la página web francesa de la compañía. En un comunicado este lunes, Shein dijo que había prohibido la venta de dichas muñecas. Director James Whale established the images of the mad scientist and the monster with 1931's Frankenstein and 1935's Bride of Frankenstein, both starring Boris Karloff as the creature. The most dreaded creation of man, the monster of Frankenstein, stalks again. Lon Chaney Jr. took over the role for the Ghost of Frankenstein in 1942 and Frankenstein Meets the Wolfman in 1943. Come on, put your shoulder to the wheel. Hold it tight. We'll barricade it. He can't get in here. Abbott and Costello Meet Frankenstein in 1948 with Glenn Strange as the creature kicked off a new wave of Universal monster movies. Christopher Lee played the creature in 1953's The Curse of Frankenstein, the first color horror movie from Hammer Films, which would go on to dominate the genre for years. Oh, what a fine party we'll have when they all arrive. Eh, my boy? Boris Karloff's final Frankenstein film was 1967's Mad Monster Party, a stop motion animation comic homage to the classic monster movies of the 1930s and 40s. If you're blue and you don't know where to go to, why don't you go where fashion sits? Mel Brooks and Gene Wilder both parodied and paid homage to previous adaptations with 1974's Young Frankenstein, featuring Peter Boyle as the monster. What of my soul? Do I have one? More recently, Kenneth Branagh directed and starred in 1994's Mary Shelley's Frankenstein with fellow Oscar winner Robert De Niro as the creature, and Hugh Jackman's Van Helsing tried to help Shuler Hensley's monster in 2004. The great Victor Frankenstein. You made a mistake. Now, Oscar Isaac and Jacob Elordi star in Guillermo del Toro's Frankenstein, giving the classic tale new life. In Hollywood, I'm David Daniel. E televidente sa cu ta tur pa Telenoticia awe nochi. Sigui den sintonia di Telaruba. Nos kier a recorda bo cu awe Magia di Pasco lo ta bibo y directo for di Hyatt Place. No perde pa nuebor di awe nochi. Pasa un feliz anochi te otro bia.